Istu dung ta kini apui we pime nam changma raga yang sunsi tegap ne nisam we ge nibyo we ge pampan hum sha yu we ye ti raga asangri ne ade nibyo ne da magam we thu tha ne khangphe sang ge ana sha yu we ge ye we de la ma i de nisam we ini ge da magam ne nibyo we thu tha ge khangphe sang nan nan kon zai wa ne o a wa lam akyak we ye ang mongkari sangge nan sansi ne sunsi lam ne za kyak nge dinirati khat nga I sangbe tapat jimsi thito ta ke ni plase nangkon si mayang nge sangbe ge a jimsi ta ke ni nangkon lu shi lam wa e grai sang stalam Israel seri sang tan no we jaiwa ang shal I grai sang sta nang shan sheri li phong tha ang sang shring ne Israel ne ang sang man ang kangpe atong ta la debu ziun ang su ang seri ge ang ma ko kampe ta la shui shi lam sorry ang bangsang la shring la stao sing sing kwang nang phalat gongsi mat no we I ang sang shring zaiwa la wa khadu I wa ni grai ne ang ba shari ta debu ne nit sip shiri sang ang I chachang we jeju I jol desaro e chan sheri ne joram we ngordugong lonorat la shwi shi ang ma yipjang tha ge debu nit di zaiwa la wa asang de siri sang thale thinlam ba shari sang shinlam rat ang ma wultha ani lam lap deo we sham la lang shi ang ma nunggup I ne grai ka sta we zaiwa la wa asang de si ko kamri sang sham hung twa lam rat I ago zum shuri san mambung I dong lam rat I ara ya long ne tara kha si tha aru du chi ta asang de siri sang mang ru ru lam phat I ang kha alam shiri jol we de gong lun lam rat I dini mong kha I thalun we sang be sang gra ila ishman Chugon zaiwa tiya bise de ge tota ke ni thalun shi we grai mong kha I sang be sang o a